ballpen, kasali. Asali mo. Meron ballpen. Ano yan? Raffle. May pa-raffle. Walang pulpen. Lagyan mo naman. Visa na lang. Visa. Ano dito? Kung sa hanod lang. Yung lalagyan mo naman. May pulpen ka na eh. Tapos, ano? Isdang, meron yan. Isdang, ballpen daw. Sa likod. Kuha ko, may bayad kayo eh. Nakabayad kayo. Baka ikaw manalo, di ba? Punta na Amsterdam. Kuha ka ng papel. Love na. Love na.